Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Алена Елизарова Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрӑн ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗ. Ҫӗршывра коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх пур чухне ку тытӑмра ӗҫлекенсем мӗнле йӗркепе тӑрӑшаҫҫӗ? Сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. 90 ҫулти Мира Курбанова социаллӑ центрта ӗҫлекенсем килессе кашнинчех чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Вӑл 30 ҫула яхӑн заводра сиенлӗ производствӑра тӑрӑшнӑ. Шыҫӑ чирне пула ӑна операци тунӑ. Паян кинеми урама тухса ҫӳреймест. Килӗнче юратнӑ Марьяша кушакӗпе иккӗшех пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫ ветеранне иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Надежда Мастерова пӑхса тӑрать. Вӑл кинемине апат-ҫимӗҫ туянса парать, килӗнче пуҫтарса пулӑшать, сывлӑхне те сӑнасах тӑрать. Унӑн хӑйӗн программи. Ҫав программа тӑрӑх эрнере иккӗ те килме пулать, эрнере виҫҫӗ, кашни кун та ҫӳремеллисем пулаҫҫӗ. Пӗтӗмпех пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Кил-ҫурт таврашӗнче вӗсен пурнӑҫне кӑшт ҫӑмӑллатас тесе. Надежда Мастерова, сӑмах май, тата 11 ҫынна пӑхса тӑрать. Пуринпе те пӗр чӗлхе тупать вӑл. Вирусран сыхланмалли майсем пирки тӑтӑшах аса илтерет, температура виҫет, маскӑсемпе тивӗҫтерет. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта ватӑсене кӑна мар, сусӑрсене, пӗччен пурӑнакансене те пулӑшаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗ пирки вӗсем ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрне Алена Елизаровӑна каласа пачӗҫ. Халӗ кунти кружоксемпе секцисене вӑхӑтлӑха хупнӑ. Вирус инфекцине пула социаллӑ тытӑм ӗҫӗнче ҫирӗп йӗркесем йышӑннӑ. Ватӑсем патне киле вӗсем маскӑсемпе кӑна кӗреҫҫӗ. Хамӑр бабушкӑсем патне те кайиччен малтан ӗҫ хатӗрне ӗнтӗ пуҫтаратпӑр. Хамӑрпа пӗрле илетпӗр эпир халат, тапочки, бахилы. Пире параҫҫӗ те ӗҫрен ал ҫумалли супӑнь. Эпир, конечно, жидкий вариант илетпӗр тата маска илсе каятпӑр хамӑрпа пӗрле. Халат каларӑм пуль ӗнтӗ. И бабушкӑсем патне ҫитсессӗн ӗнтӗ эпир кӗрсенех ӗнтӗ малтан маска тӑхӑнатпӑр, сменный обувь. Социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсене йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсем патне вӑхӑтра лекме ятарлӑ график пулӑшать. Адрес составлять тӑватпӑр ӗнтӗ, расстояние пӑхатпӑр, ҫул хӗрринчен мӗн чул остановка таран пӑхатпӑр, расстояние карта тӑрӑх ӗнтӗ эпир ӗҫлетпӗр. Бабушкӑсем патне кайма та эпир хӑйсен вӑхӑчӗсемпе ытларах тӑрӑшатпӑр ҫав. Тӗслӗхрен ӗнтӗ тӑхӑр сехет валли пырап тесе калайӑпӑр. Ҫав вӑхӑт валли ҫитме тӑрӑшатпӑр бабушкӑсене. Мӗншӗн тесен бабушкӑсем вӗсем пире кӗтсех тӑраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑт валли ҫитеймесессӗн кӑшт пилӗк минут уже шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ. Ӑҫта-ши эсӗ? Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрти специалистсем пин ытла ҫынна пӑхса тӑраҫҫӗ. Чиртен сыхланмалли йӗркене аса илтерекен памяткӑсем валеҫеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем ҫынсемпе скайп тата телефон урлӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Карантин вӑхӑтӗнче аслӑ ҫултисене ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарни те пӗлтерӗшлӗ. Пӗччен ларнӑ чухне чӑнах та вӗсем тунсӑхлама пуҫлаҫҫӗ. Вара эпир ҫак ватӑ ҫынсемпе телефонсемпе те калаҫса илетпӗр ӗнтӗ. Кӑштах хавхалантарас шутпа ӗнтӗ пӗччен ларнӑ чухне все равно тунсӑхлӑ вӗт-ха. Ытларах хамӑр сывлӑха сыхламалла, хамӑртан та нумай килет. Ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ вӑл пирӗн. Эпир хамӑр ватӑ ҫынсемпе, инвалидсемпе ҫак чир пирки скайппа калаҫма пуҫларӑмӑр. Вӗсен чӑнах та тӗрлӗрен ыйтусем пулаҫҫӗ. Тепӗр чухне темскерсем илсе пырса памаллисем те кирлӗ вӗсене. Вара пин пата скайппа тухаҫҫӗ те эпир те вӗсене ҫав ыйтусемпе те хуравлатпӑр. Вирусран сыхланмалли чи ансат мел халӗ аслӑ ҫултисен килте лармалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Надежда Александрова, Владимир Синдеев.